Pak bisa cerita Pak tentang pengabdian Bapak 36 tahun di SMP Negeri 1 Ujung Padang ini Pak? Apa Pak, masalahnya kan saya kerja ini nggak ada upahnya, jadi kering rawat sendiri. Hmm. Lantas saya itulah Pak, untuk ikan untuk darah daging kami lah Pak, keluarga, Ya. biarpun gaji sedikit tapi kami bermanfaatkan. Ya, terima kasih kepada pemerintah bisa apakan kami bertugas di sekolah SMP Negeri 1 di Padang ini Pak. Eh, tahun berapa Pak mulai di sini Pak? Tahun 85 akhir. Eh, berapa Pak gaji Bapak pertama Pak? 200.000. 200.000. Iya, Dan sekarang Pak 1 juta. 1 juta. Udah berapa lama Bapak menikmati gaji 1 juta Pak? Baru Kartoyo ini lah Pak. Semasa Pak Kartoyo. Iya. Udah berapa bulan tuh? Sudah menjelang 3 bulan lah Pak. 3 bulan ya? Itu terima langsung Pak? Iya. Per bulan dia terima? Enggak. Hah? 3 bulan sekali. 3 bulan sekali? Iya. Oh berarti sekali terima 3 juta? Iya. Oh jadi dengan 3 bulan sekali untuk biaya harian bagaimana Bapak hidup? Ya, saya kan ada apa-apa kegiatan. Kegiatan saya tempel ban, panggil orang, bolo, elektronik. Iya. Itulah Pak. Sampai disuruh orang ke ladang, bersih ladang gitu. Oh, jadi kalau dirata-ratakan per hari tambahan apanya untuk kehidupan berapa penghasilan? 1,5. 150.000 Ya. per hari bisa dapat. Oh itulah untuk apa ya? Iya. Baru bulanannya yang sekali 3 bulan ini dapat dari sekolah ini lah ya, Iya. yang 1 juta ya. Iya. Apa Pak pesan Bapak untuk Pak Bupati Simalungun Pak? Belum ada Pak. Hah? Nggak ada yang mau dipesan untuk disampaikan kepada Pak Bupati tentang Ya penghargaan sama Pak Bupati macam mana lah Pak. Kita kan udah 36 tahun bekerja, ada apanya itu Pak, entah kenang-kenangan, entah apa. Mengabdi ini kan udah 36 tahun saya. iya iya. Malam pun kadang-kadang saya ngawasi. Oh tugasnya mengawasi sekolah juga? Iya. Iya iya. Apa yang diawasi Pak? Ya, lingkungan kita ini Pak. Hmm. Lingkungan kita jangan ada yang sembarangan lah. Nah, orang-orang yang jahat gitu. Iya. Udah berapa kepala sekolah Pak yang Kita kurang lebih 25 lah. 25 kepala sekolah ya yang udah Bapak Iya. temani kan Iya. selama pengabdian ini Pak ya? Iya. Itu pun tiap hari raya pun tak ada Pak. Entah Pinomat, entah minuman, entah apa, nggak ada Pak. Iya. Oh, Nggak ada. jadi baru menikmati yang apa ini dengan Pak Kartoyo lah ya? Iya. Iya ya.